Rudi Völler se despediría de los terrenos de juego en la temporada 95-96 de la mano del Bayer Leverkusen, a quienes apoyó marcando 30 goles para concluir sus números totales en 306 goles durante 662 partidos, una cifra que lo pondría como uno de los máximos anotadores alemanes, siendo específicamente, y con 47 dianas, el cuarto mayor anotador de la selección alemana. Su retiro se concretaría y la leyenda Rudi Völler llegaría a su final.